između istoka i zapada. Između magije i civilizacije. Mogu da vam dovedem pravu mušku. Između Charlestona i Sekire. Baba nije imala dušu ni kao živa, kao li će sad mrtvoj duša da iščiglja. Čula sam te, mala boginjo. Ja sam sad velika boginja, a velika boginja u duhove ne veruje. Dve sestre idu u lov na muževe. Kako ide ovo čudo? Čotovi! To mi je, da kažemo, kao vođenje ljubavi. Automobilizam. Ja Dragoljuba volim! Pustite se u sigurnim rukama.